Xyoo no cov tub lag tub luam muag kaus lawv tau zoo muag kawg nkaus li na, lawv cov kaus tag nrho na, lawv order cov uas lawv npaj tias yuav tau muag xyoo no lawv tau muag raws li lawv lub siab xav na, vim ntuj los nag na. Es nej mloog lawv tham mus na. Tam no peb cov kaus tag nrho tsis tau muag kiag li. Neeg khwv kaus ntseeg ai cuag nceb lag qaib xwb na. Cov kaus zoo zoo nkauj los yeej ntub nag li thiab. Lawv khwv kuv cov kaus, lub xim li ntsuab ntsuab tag kis los li yuav ntawm no, tiam sis lub liab lawv yuav nram no. Los yog neb ob leeg thiaj muaj qhov? Wb ob leeg thiaj muaj cov no, lwm tus yeej muaj. Laib, neb nqa lub kaus mom tod rau tus. Mami, ua kaus si dej rau koj tas li os yog. Kuv ces poob ua ntxhais. Thank you koj thiab. Koj ne, kuv twb tias tseg wb khwv. Seeb. Kuv twb tias cia no muab mus tas koj li mas ua dua dua. Ua yog cov phooj ywg hais. Koj paub tias Spring tuaj tseem mus thaij duab, Hmoob tseem yuav mus thaij duab no los Hmoob pom sawv daws yuav tau ces Hmoob yuav thaij duab ib zaug no. Tiv nag kiag thiab seb ab tom tseeb os. Ua cas nej tsis tuaj nrog peb koom peb caug tiv nag lawm. Tiv nag lom zem tshaj plaws. Coob cuag nyob Vib Nais mus tab laj Thaib. Cov ncaws npas los zom zaws thiab na. Saib li no xwb na, sib ntsib dua.